Malam nyoe geutanyoe sambong haba seujarah lom. Lagèe lôn peugah bunoe, watèe tateupeue saboh-saboh peukara, tameurunoe saboh-saboh peukara, nyan han tateupeue bak abéh-abéh. Bèk na soe peungeuet nyoe lom nyan. Nyang malam nyoe lôn keuneuk baca bak gata saboh pidato lam Parlemen Inggris nyang geupeuteubiet lé Lord Stanley of Alderley, anggota Parlemen Inggris, bak uroe 28 Juli 1873. Inan geupeugah peukara masalah Aceh. Di padum thôn nyang ka u likot? 114, 116 thôn nyang ka u likot. Ipat ureueng nyang meugah that ipat i nanggroe Inggris. Nyan ureueng bangsawan Inggris. Geudong rot Aceh lam prang ngon Beulanda. Peue geupidato dalam Parlemen Inggris peukara masalah Aceh. Jeuet takalon sinan pakiban ureueng ipat i blah deuh donya. Hana meudeuh lam peuta nyoe, ipo deuh. Inggris nyoe bang. Nyoe bang. Pulo Inggris. Nampak Aceh. 116 thôn nyang ka likot. Pakiban ureueng idéh nanggroe Inggris dumna di geumuphom peukara dumna peunteng nanggroe Aceh, dumna peunteng bansa Aceh. Dan ureueng Aceh keudroe hana itom ideungoe haba lagèe nyoe, hana tom ibuet keunira lagèe nyan. Nyoe mangat tulông gata tateupeue pakiban peunteng Aceh lam mata donya. Kiban ureueng donya geukalon bansa Aceh. Óh lheueh nyan tapike pakon bansa geutanyoe Aceh, ureueng nyang ka na peunang peumimpin geutanyoe di Aceh hana keumah seumiké keu nyoe. Nyoe Lord, Lord berarti ureueng bangsawan, ya, i nanggroe Inggris. Lord Stanley of Alderley geubeudôh dalam Parlemen Inggris, ipeunan House of Lords. Gobnyan sidroe ureueng nyang nyoe peue, kampion. Na peue kampion? Champion. Nyang ureueng, ha? Artinya ureueng peunyokong peukara masalah Aceh. Ureueng dong nyang bantu pahlawan Aceh geutanyoe. Ha? Gobnyan geubeudôh lam Parlemen Inggris, geupidato, geupeusalah peumeurintah Inggris peukara hana ijak bantu Aceh lawan Beulanda. Kheun Lord Stanley lagèe nyoe, nyoe lôn salin lam basa Aceh. Bansa Beulanda nyan hana alasan keu jih jijak meupaké dan jijak prang bansa Aceh. Bansa Aceh hana geupeugah sapeue nyang peurugoe bansa Beulanda. Jadi, peukara jak prang Aceh nyoe saboh buet nyang hana alasan, hana jeuet tapeubeuna. Nyoe geupidato nyoe tanggai 26, 28 Juli. Lagèe ka lheueh lôn peugah, bèk tuwoe-tuwoe tanggal-tanggal lam sejarah. Buet sibuleuen nyang ka likot, atawa siabad nyang ka likot, atawa siribèe thôn nyang ka likot. Mandum na makna. Bansa Beulanda ka jak prang nanggroe Aceh. Óh lheueh nyan ka talo. Beutôi, nyoe geupeugah watèe nyoe Beulanda ban talo meunan Aceh. Beulanda talo uroe 25 April. April, Mei, Jun, jadi 3 buleuen di talo Aceh Beulanda. Nyoe Lord Stanley geupidato nyoe. Jadi geuteupeue. Jadi bak watèe nyan Beulanda pih gohlom jak gisa u Aceh. Jadi ban saboh donya dianggap Beulanda ka talo. Putôh. Beulanda ka jak prang bansa Aceh. Dan jih ka talo. Nyang keu jeuet teupeue Beulanda jak gisa lom u Aceh, han keumah jiteun talo lam donya malèe keunan. Ci saboh keurajeuen nyoe haba lôn nyang ka lôn tamah. Ci saboh keurajeuen watèe nyan paleng teuga lam donya. Kon Amerika nyang teuga lam donya watèe nyan, tapi Belanda. Meunyoe jih ka geupeutalo lé Aceh, berarti Aceh nyang ka leumah teuga lam donya. Lam tempo padum sikureueng buleuen nyan, antara 23 April 1873 ngon 25 25 Desember. April, Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober, November, Desember. Dan sikureueng buleuen nyan, Aceh sebagai kekuasaan nyang paleng leumah sa lam donya. Pakon? Karena ban tapeutalo ureueng leumah sa. Ya? Inan kuasa geutanyoe Aceh, inan meugah geutanyoe. Dan nyoe geuteupeue lé Lord Stanley of Alderney nyoe, nyang geupeugah, Belanda ka ijak prang Aceh dan jih ka talo. Cit, dan ban saboh donya ipandang lagèe nyan, Belanda ka talo, ka geupeutalo lé Aceh. Kheun gobnyan, adak meu Aceh talo, nyan akan rugoe that keu nan jroh geutanyoe bansa Inggréh ban saboh Asia. Dan bandum ureueng di Asia akan jirasa hana mangat até. Peulom di tanoh Seumeunanjong Meulayu. Kon nan jroh atawa prestige, kon keumuliaan nanggroe nyoe mantong, artinya nanggroe Inggréh mantong nyang rugoe, tapi meunan cit keupeuntengan perdagangan Inggréh akan rugoe cit deungon tindakan peumeurintah Inggréh hana ijak bantu keurajeuen Aceh. Peue nyang jipeugét lé Belanda di Pulo Jawa? Nakeuh buet-buet nyang jeuet-jeuet lagèe na. Peue nyang jipeugét lé Jawa nyan, peue nyang jipeugét lé Jawa, lé Belanda ateueh bansa Jawa di Pulo Jawa, nyan bandum bansa Jawa ka jipeulamiet lé Jawa, lé Belanda. Belanda ka jipeugah bansa Jawa lagèe lamiet jih. Ulèh Belanda jipeunan, ureueng rakyat Pulo Jawa nyan jiyue keureuja deungon hana bayeue. Nyang geuiboh nan rudi. Adak di Aceh ipeugah cit macam rudi. Na deungoe, na tom deungoe? Belanda yue jak ureueng gampông jak rudi ipeugah. Padahai ipaksa. Yue keureuja keu keupeuntengan jih ngon hana bayeue. Kheun Lord Stanley nyoe, nyan sistem Belanda nyan. Nyoe jikeumeung jak peutamong, peue nyang keumeung jak peugét, peue nyang jipeugét di Jawa ateueh Pulo Sumatera. Peumeurintah Inggréh hana jeuet tajak bantu buet Belanda nyang kon-kon lagèe nyoe. Dan bansa Aceh, gobnyan na hak geuharab geutanyoe Inggréh han tatuwoe keupada bansa Aceh nyang ka meurdehka mulai jameun kon. Dan bansa Aceh nyan na saboh seujarah nyang dumnan ceudah. For Aceh was an independent state at the time when Holland was a Spanish province. Aceh nyan na kheueh saboh neugara meurdehka bak watèe nanggroe Belanda mantong saboh provinsi nibak Spanyol. Jameun dilèe, Keurajeuen Aceh dan bansa Aceh na peungaroh nyang raya lagèe na ateueh Selat Malaka. Dan ulèh Keurajeuen Aceh ka geukirém armada nyang raya-raya lagèe na, nyang sabé geumuprang deungon armada Inggréh deungon ureueng Aceh meunang. Kira-kira 300 thôn nyang ka u likot, Keurajeuen Aceh geupeuduek droe geuh di miyueb peurlindungan Khalifah Islam di Turki. Dan oleh Turki ka geukirém meuriam-meuriam nyang raya-raya lagée na geubantu peurtahanan Keurajeuen Aceh. Sultan Salim, nyoe sultan Turki nyang paleng rayeuk, nyang jak cok kuta Istanbul nibak ureuëng Grik. Sultan Salim geukirém hadiah nyang le lagée na keupada Raja Aceh, nyang teudong nibak meuriam-meuriam nyang syedara-syedara that, nyang jinoe mat jeuet takalon ipat i Pidie dan ipat i Pasè. Ingat nyoe, ureuëng peugah haba 116 thôn nyang ka likot ipat i London. Geutupat Pidie, geutupat Pasè. Peue gata nyang dari Pasè, dari Pidie na teupat? Geutanyoe jeuet tatanyong, pakon Keurajeuen Beulanda jijak prang saboh neugara meurdehka nyang hana peulaku sapeue nyang hana jroh keu jih. Dan nyoe ipeugah lé Beulanda, watée nanggroe Beulanda mantong teumakot jih, jih keudroe mungken jak cok lé gob, icok lé Jerman. Sabab geutanyoe teupeue, di nanggroe Jerman na saboh partai nyang meukeusud jih keuneuk cok nanggroe Beulanda, keuneuk peusaboh ngon nanggroe Jerman. Dan ramé lagée na ureuëng Jerman nyang jipeucaya bahwa bansa Beulanda galak meunyoe nanggroe jih icok lé Jerman. Meunyoe tabandeng masalah nyoe deungon masalah Aceh, maka Jerman saban hak bak ijak cok Aceh lagée bak ijak cok nanggroe Beulanda. Jerman na saban hak, na hak jih.